Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no nej thiaj los koom kuv Thaj Chaw Qub Music. Kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj tuaj piav peb sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias kuv mus cuab meej mag tso. Yog li ntawd zaj dab neeg no nws txaus ntshai thiab lom zem npaum li cas, thov caw peb sawv daws mus mloog tau. Xyoo 1985 ntawd, kuv thiab kuv ib tug phooj ywg wb tau mus ua thab ham nyob rau hauv ciam teb Npos Tes thiab ciam teb Thaib. Lub sij hawm ntawd tsoom hlob lawv kuj tau tso ib pab nyuj coob kawg nkaus rau peb lub khaib ntawd zov. Yog li ntawd peb lub khaib na kuj niaj hnub niaj hnub mus saib cov nyuj ntawd thiab. Tab sis lub sij hawm ntawd mas hais txog tsov xwb mas coob tshaj plaws li. Koj mus tim tej xwb neev tsov mas yeej loj laig khiav tej qab zej hauv zos du lug cuag li tej tsiaj hauv zos xwb. Muaj ib tag kis thaum sawv ntxov, kuv thiab kuv tus phooj ywg wb tau rov qab mus saib nyuj. Wb mus txog tom tshav nyuj, ua cas pom neev tsov loj laig ntawm lub tsev peb mus saib saib nyuj peb mus so ntawd. Neev tsov loj laig ntawd wb thiaj li, thaum ntawd mas wb yeej kwv ib leeg ib rab AK ntawd na, wb yeej kwv ib leeg rab AK tab sis mas yeej pom neev tsov ces yus yeej ib ce xob tag li, ntshai kawg kiag li. Tiam sis yus ho yog tus pej xeem zov cov nyuj no thiab ces yus kuj ua siab loj ntees thiab ntag. Maj mam xauj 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 mus tom tej seb puas muaj dab tsi, puas muaj dab tsi kawm khwb los yog puas muaj tsov ua tom nyuj li cas yom. Wb mus mus txog tom qab tsev nram hav zog no, ua cas tib txoj kab du lug ntawd nrad lawm. Wb mam li mus xauj no, tsov twb muab ib tug me nyuam phawj nyuj tom luag coj mus noj nrad, twb noj tas ib sab ceg lawm. Ces kuv tus phooj ywg wb no, wb ntshai kawg kiag, wb tsis pom qab yuav hais li cas ces wb thiaj li txiav txim siab hais rau npawg, kuv tus npawg no lub npe hu li Ntsim no, hais npawg Ntsim, zoo li no lawm ces wb kawg mus tom khaib, wb mus hais txheej hlob seb lawv hais li cas xwb lauj. Ces wb thiaj li ua taw nyias nyias nrad los mus txog pem no ces wb ib ob peb dhia li dhia xwb, dhia dhia dhia, qhov ntawd los mus rau tom zos mas kuj tsis deb thiab ne, dhia ces 30 nas this xwb kuj txog lawm. Wb los txog tom no ces wb mam li los qhia rau txheej hlob lawv ces lawv tias, Ub, yog li ko cas nej tsis muab tus nyuj hlais nqa los noj? Wb kuj tsis paub thiab lauj, ntshai ntshai tsam noj tsis tau wb kuj tsis hlais los. Muaj ib tug Hoos, tus Hoos muaj nws tias, Ub, yog li ko mas peb tsum nqa meej mus caws rau na, caws rau kom mag thiaj li seb li cas yom, puas tau nqaij tsov noj. Yog li ntawd ces pom zoo na, ces lawv nqa peb lub meej mus caws na. Peb lub meej ces lawv mus plaub leeg, ob niag ntawd thiab mus ob tug ntxiv, lawv mus caws peb lub meej rau peb ceg kaum cab xov thoob plaws tus nyuj no ces lawv thiaj li caws kiag rau siv sij hawm li 5 nas this xwb. Lawv caws kiag rau tag nrho ces lawv los tsev ces lawv los pw mloog ib hmos tag kis thaum sawv ntxov 5 moos kheev ntxiv ces nrov pib phooj pem tsev nyuj tuaj lawm. Ces kuv tus phooj ywg Ntsim thiab ob tug huam nab peb mam li dhia nram no mus kwv ib leeg ib rab AK, dhia mus mas dhia ceev tsis ceev mus txog ntua ces ntshav mas nrog si tej rau nram tej. Ces niag npawg Ntsim thiaj li taug kiag loo qab ntawd mus rau nram hav zog. Ces peb tseem nyob pem no peb tseem tsis quav ntsej tseem tsis nco qab saib os, ces tos nco xwb ces muaj ntsis, Pab kuv, pab kuv no nram tuaj na yom. Ces peb mam li mus txog ces tsov thiab npawg Ntsim nkawd sib ntaus sib ntaus, tsov mas kauj tsaim khi tag, tshuav kiag cov pos niag sab saud xwb. Ho muag ntsis rov rab riam yeej nkaug yeej nkaug. Tsov no ces yeej rho cov kaus niag saud yeej kuam yeej kuam thiab yeej khawb yeej khawb muag ntsis xab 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 xab, sib ntaus ntev peb los peb pab tsis tau, koj muab phom tso loo rau tus tsov, ntshe zam raug muag ntsis. Koj khiav loo pem tsis zoo, ua cas ua cas tsis zoo ces peb pab tsis tau yawg li ces peb yuav tua los tsis zoo tua, ka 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 tib pliag ces niag tsov thiab muag ntsis nkawd sib plam kiag. Sib plam kiag ces niag tsov cia li nrau zuj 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 rau puag nrad. Nrad mus txog nrad mas muaj lub tsag tsuas siab heev na, siab li ib tawm ntoo ntag, ib tug ntoo loj ib tawm ntoo. Niag tsov cia li zuj zuj mus txog nrad ces hnov kib khuab pauj rau puag nrad. Ho muag ntsis ces nti tsis tau li, hnov tias, yuav tuag, yuav tuag no xwb ces peb cia li muab muag ntsis kwv kiag los mus rau pem khaib no, coj los mus rau cov nais mos pem no lawv saib xyuas thiab lawv txhaj tshuaj rau ces xaam kiag ib koom huab peb sawv daws mus ces coob kawg nkaus peb mus na. Sawv daws mus ces kuv yog tus ua ntej kiag ntag, kuv thiaj li maj mam nyas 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 mus xauj no, o, tib yam daj rhuv pauj hauv qab tsuas, niag tsov twb mus dhia, twb mus txog nram qab tsuas no ntshe nws xyov nws tsis pom kev los yog li cas nws cia li poob qab tsuas ces nws cia li tuag ces lawv cia li nqes mus muab niag tsov hlais coj los ua tshuaj thiab coj los noj ces tag tom qab no ces kuj kho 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 npawg Tsim ces npawg Tsim kuj zoo lawm ces tam sim zaum no npawg Tsim tseem nyob na. Tam sim no yawg tseem nyob tab sis kuv yuav tsis qhia tias yawg nyob qhov twg yom. Tam sim no nws yeej tseem nyob tab sis nws yeej ntsej muag pias tag, ho tej nraub qaum tej ntuag tas ces yeej ca maum tag zog no na. Ces zaj dab neeg no kuv muab los xaus li no xwb. Kuv kuj tham tsis tau zoo thiab los yog tsis lom zem qhov twg los kuj thov sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab na. Kuv nyuam qhuav piav thawj thawj zaug zaum no xwb ces tej zaum yuav tsis raug nej sawv daws siab los sawv daws ho lam mloog laug lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev. Peb mam sib dua, nyob zoo nej sawv daws. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog kuv ib txoj nkauj tshiab nyuam qhuav tau tshiab tshiab no. Thov caw sawv daws mus mloog thiab nias like nias tiv tam rau kuv thiab. Zaj nkauj no sau los ntawm kuv ntiag tug los yog kuv tus kheej yog tus sau. Txawm tias hu tau zoo li cas los thov sawv daws pab mus mloog. Ua lus ua tsaug ntau. Hnub no tuaj pom koj hauv Facebook, tus neeg kuv hlub yav ntuj thaum ub. Cas koj quaj quaj kua muag ntws si, zoo li koj lub neej nyob tsaus ntuj nti. Koj twb mus ua lub neej ntsiag moo, tau 17 xyoo tag ntuj li no. Yeej xav tias koj tau neej zoo lawm, kuv twb tu siab nrho tsis tos koj lawm. Cas hnub no hnov koj zaj kwv txhiaj uas koj hais cia rau hauv Facebook, mus tau leej tub quas yeeb quas tshuaj. Koj lub neej puas lawm kuv puas hnov, pom pom koj neej zoo tseem hlub koj kawg. Los cas kuv ho muab poj niam lawm, vim koj los lig tsis raug sij hawm.